baru aku DJ Harry baka ke lemai tu begulai enggau kitai live ari studio OCH Sound Production baka ke lemai tu kita begulai enggau dua iku artis ulih dikumbai lama enggau artis siku agi artis baru kitai ke artis biak kitai ke bisi datai ngagai studio begulai enggau kitai ba live blog pemerindang OCH HP baka kelemai tu kena ke hari enam iya nya 20 hari bulan empat eh bulan tiga anak gue bulan empat kitai ha bulan tiga lah neh ha okey terima kasih ngagai kita ke baru sangkai baru singgah ngagai kami ba live uh, ba page FB nya OCH Sound Production baka ke lemai tu terima kasih mayuh mayuh anggai kita ke baru singgah uh, arap kita ke bisi meda live baka ke uh, lemai tu uh, kita sama berkongsi ha sama berkongsi share share link ataupun agai diri di WhatsApp kita atau berkongsi ba grup kita ba FB dia nak milih grup Y Seberai grup da Bujang Dara Beduruk ngiga pangan pen tau mega ah sama begulai enggau kitai. Ah kitai deka bekunsi ka bekunsi ka begulai enggau artis kitai baka ke lemai tu ah bisi nya artis indu kitai enggau artis laki kitai baka ke lemai tu terus ke meda program kami sampai ke pengujung program baka ke lemai tu. Terima kasih ngagai kita terus nyukung ah OCH Sound Production terima kasih terus nyukung industri muzik Kitai Iban. Ha, abi kena berasa aku terus uh, bekelala. Mai kitai bekelala. Ha, mai kitai bekelala gau dua iku artis kitai. Uh, siku artis uh, di aku dari siku artis itu siku artis lelaki kitai ya, ya nya agi biak-biak. Ha, agi biak-biak eh. Okey, kita keterubah uh, bekelala gau siku uh, peny uh, penyanyi induk kitai nya Merdit lagi dua ya lebih Uh, kita akan nemu lebih dalam lagi cerita seduai au penatai asal seduai uh, apa semualah cerita seduai uh, kita dekat nemu dia siku lagi nya Gulliver. Okey, terima kasih angge duai udah ulih datai ba studio ha live begulai enggau kita dalam blog pemerindang OCSP baka ke lemai terubak. Terima kasih angge duai ulih datai ke studio. Sama-sama. Ah, gerai seduai. Gerai. Oh, gerai ne. Gerai manah. Oh, gerai manah ha. Oh, gerai manah. Oh, nama gerai manah dah cukup manah. Okey okey terima kasih ngagai duai terima kasih sekali agi ngagai seduai au. Okey laban ngagai kita ka bisi komen kita tau komen dua kita komen tau nanya soalan ngagai seduai nadai nadai salah au tapi kita mesti nanya soalan ya ke soalan soalan pecepu mas pen tau munyi ku orang ah. Ha nya ya. Okey ambi ke nemu aku terus nanya uh, seduai ya uh, keterubah aku deka nanya ladies first aku deka nanya Meredith dulu eh. Oh. Okey aku deka nanya nama sebenar uh, penatai asal enggau umur. Ahaha. Nama sebenar, penatai asal enggau umur. Oh yes. Okay. Uh, nama aku nama full name ya, Full name. Meredith Baker Anali. Okay. Udah nya penatai asal ku ari Kampung Kepayang Simunjan. Umur Oh. umur aku 22 tahun. Oh, 22 tahun. Okey. Lagi biak. Okey, terima kasih Meredith ulih datai. Enggau kami begulai ba live baka ke lemai tu. Sama-sama. Okey, siku agi artis kitai ke paling biak, kira ke paling biak lah berbiak ari Merdit lah. Okey, uh, nya Goliver Thomas. Okey, Ah, okey. terima Nama kasih. ah, terus, terus aja. Full name aku nya Andrea Gulliver anak Thomas. Jadi asal aku ari Sampun Gerunggang. Sampun Gerunggang. Ya, Sampun Gerunggang. Okey. Jadi umur aku 17 tahun. 17 tahun. Ya. Okey, 22 17 tahun. Okey. Ari Sampun Gerunggang ne. Ah, ya. Oh, begulai enggau bala sida. Nya kah ke nama nama lagu Maxwell Sampun Gerunggang, Gerunggang. Sampun Gerunggang Bogi Empat. Oh ya. Okey. Ah nya ya. Terima kasih sekali lagi ngagai Gulliver Thomas enggau Merdit ulih datai. Okey nya nama seduai penatai asal seduai enggau umur seduai kitai dah nemu semua. Okey. Aaa tu soalan yang ke mungkin yang tu berkaitan enggau aaa enggau duai lah enggau bakat enggau pengawa duai belagu. Okey. Aaa baka ni aaa seduai ulih nyadi artis ba baruh perabung OCH Sound Production tu. Aaa Aku start dulu. ari ni cerita. Yes, ladies Okey. first. Uh, kebendar ya, pertama sekali sebedau aku masuk ngagai OCH Sound Production tu, kebendar ya kelia aku tu nitih siti pertandingan. Ya Oh, nya. pertandingan. Ya, Summer Vocal Challenge. Okey. Jadi pertandingan tu suba diadakan ba Summer lah, di Summer Mall Oh, nya. sama mall. Nah, Okey. maya nya uh, Cikgu Liver uh, yang jadi juri maya nya. Mm-mm. Udah nya Uh, maya nya aku agi form 5, agi biak mai enggau Oh, form pertandingan nya. 5. Mm. Yes. Aku paling biak maya saya ko. Form 5 tahun bila? 2017. Oh 17. Ha. Okey, okey. Udah nya ada lama udah nya setahun udah nya udah aku habis SPM lalu dilamar OCHSP. Oh dilamar. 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 Dilamar ya. Yes. Dilamar udah nya diasuh datai studio, Okey. Audition. Udah nya sampai ke diatu meh. Oh sampai ke Jadi, diatu lah. Maksud iya ditu start ari 2017 lah maksud lah bukan nya lah. Okey tapi start rindu belagu nya sejak bila? Mungkin ari mit ka baru ada ka baru bansu ari baru mungkin nya iya start ari ni rindu belagu nemu belagu lah. Start rindu belagu nya ari umur enam taun. Oh enam taun. Masa enam taun nya bisi enggau pertandingan ka nama kah? Bisi. Bisi neh. Ba sekula rendah nya. Ku enggau main nya ku suba aba ku ngajar ba um siti menua Melayu tu kampung Melayu tu. Okay. Nyadi cikgu dia. Nyadi aku enggau pertandingan nya maya aku umur enam taun. Okay. Aku uh, peserta paling muda maya nya. Oh, Main lagu okay. Celap Angat. Bayangkan ba kampung Melayu main lagu Celap Angat, Oh. lagu Iban. Kati uh, uh, apa feedback orang maya nya no main lagu bukan nya orang ba kampung Melayu. Bukan ni. Kira Reaksi tekenyit sida. meh. Oh, tekenyit. Laban orang lain main lagu Melayu deh, aku main Oh, lagu yes, Iban. yes. Ah, jadi ya bakal unik tang enda boleh nombor. Oh. ya, sigi gaya ya. Kira ke percubaan lah ya tadi. Ah, yes, Percubaan, ya. percubaan ya ya. Nya gaya cerita Meredith B tu tadi ya. Cerita yang berengkah nyadi siku artis yang rindu belagu ari umur iya enam taun ah, enam taun. Enam taun nya kira memang dah oh dah dah Nang si nang umur udah maya nya endang udah lama dah rindu pasal belagu neh. Ya belagu sigi rindu tang maya nya suara bedau gila keni meda nih. Bedau Ah bedau gila padu orang. Bedau mencapai hasrat Ah untuk bedau nya lah. mencapai. Okey jadi apai enggau indai ti memang orang nemu belagu ke baka ni? Uh, Engka kini. Oh, engka. Enda nemu deh. Oh, engka. Ah. Okey. Ban agi biak main suba. Oh, ya. Oh, nin mu mungkin bisi nemu belagu. Kadang-kadang bisi orang nemu uh, apai enggau indai nemu belagu. Kadang-kadang bisi kita tu uh, kita nyebut nak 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 nemu belagu tapi sampai agi nemu belagu. Baka nya tadi. Ah. Ti aku tu lain cerita ini ku nemu belagu. Oh, oh ini nemu belagu. Ini sigi keni uh, enti bisi rami ba kampung sigi ya meh dasuh belagu. Oh. Diturun ngagai uchu. Oh, dia tu betul betul. Nya. Nya betul lah. Ah, nya betul. Okey, terima kasih ngagai Badin. Ah, nya cerita iya terubah iya jadi uh, berminat dalam pengawa belagu tu tadi uh, ari umur iya enam taun. Terima kasih ngagai iya. Ba udah nyerita panjai cerita iya ke sebenar. Tapi ulih deh sambung agi. Okey, ngagai Gulliver Thomas. Baka ni cerita di start bela rindu belagu deh nya bila di start uh, masuk ba baruh perabung OCS Song Production tu. Okay, uh, aku start minat belagu maya umur uh, kira aku darjah 4, eh darjah 3. Oh, darjah 3. Ya, darjah 3. Darjah 3 tahun bila? Hah? Darjah 3 nya tahun Aku pun bila? dah ingat. Hah? Dah ingat. Oh. Dah ingat ah. Oh, dah ingat lah. Dah ingat ah. Okey. Tahun 3 yang ku ingat aku darjah 3 yang Oh, aku bisi darjah join 3. pertandingan. Okey. Ku banyak bisi join pertandingan lagu Anak Kampung. Anak Kampung Ah, Jimmy wakil Peringkat. sekolah. Oh, okey Wakil okey. sekolah aja. Oh, okey. Jadi mainnya uh, indai ku pun ndak berapa confident dengan aku so suara pun agi agi bedau padu lah Ah, kata okey. Meredith ah, bedau padu gimana. So ya macam ragu-ragu lah so, kau masuk enggak, kau masuk enggak. So aku pun aku minat lagu ya tapi kau dia masuk. Aku dia masuk and then masuklah aku darjah darjah 5 tu. Ah, darjah 5 aku oh, darjah bisi 5, yes. aku wakil sekolah. Aku jadi uh, belagu wakil sekolah lawan kau sekolah lain lah kira macam Oh, mana. okey, okey, antara sekolah lah. Antara Okey. sekolah. Oh, okey. Aku main lagu Cek Memole. Oh, Cek Memole. Tapi banyak orang suka aku meda aku bergaya aja. Oh, Tapi yes. suara nadai. Oh, yes. Oh, Orang ya. meda aku Penampilan bergaya aja, dia gaya suka aja. penampilan dia Ah, okey. penampilan kau aku Oh. pun style lah Ah, cara okey, aku okey. tanda. Oh, cara dia main lagu yang tadi. Ya, cara aku main lagu. Ah, Dan aku boleh nombor 2. Oh, nombor 2. Okey, jadi di start masuk record dia tu bila? Untuk bab baru OCS OCS Sound Production tu tadi. Baru bulan lepas. Oh, bulan lepas. Ah. Bulan lepas lah. Ah, bulan lepas. Oh, tu mungkin ya mungkin bisi siti lagu lah yang Ah, udah baru ke- siti lagu. Oh, siti lagu lah. Okey, terima kasih guys. Dua ya nya beri debi nggo Gulliver Thomas. Okey. Udah nya aku dekat nanya kalau ndak dua pun sama agi belajar nak, agi study lah betul Agi. betul betul. Bakal Meredith. Kalau ndak bala peminat di macam wah Meredith Meredith wah bisi ndak orang meri reaksi bekenyak ngagai dik maksudnya macam orang minat eh, orang kau kawan ke nama ka maya dik agi study ka makan ni Kebenar ya maya aku study ba dini tempat ku study diatu. Ah, Sida okey. enda nemu ku artis sebenar. Oh, enda nemu. Enda nemu. Oh, Udah okey. nya udah kelama-lama bisi siti maya tu aku uh, ngepost siti Ah. post tu madah aku Okey. bisi apa kira throwback ku bisi uh, apa nama tu perform baru sida ai di artis ka ko ya. Oh. Ah. Sida tarinya sida yang ti meda aku macam hmm, gulai ngau artis ku ngelama tu bukannya. Oh. Tang nya meh. Kenya aja respon sida enda nemu pun aku Oh artis ya, sebenarnya. yes yes Hmm. yes yes. yes. Nya Tapi aja meh. ah tapi lah tapi mungkin kita itu kadang-kadang orang nak nemu. Nak kadang-kadang lah orang nak nemu tapi tiba-tiba kita bisi show ada ber, oh untuk bisi live apa semua. Hmm. Orang baru orang nemu kan. Oh, Ah mai. okey. Ah Guliba makan ni. Aku entahlah macam bisa kawan tu ya Ah, ngemeli. Ah yes. Ah yes. ngemeli aja macam Ah, oh hetis hetis Begagai hetis. lah Ah, maksudnya begagai, ya, begagai. ah. Tapi nya biasalah biasa kita dengar bah ayat utai begini kena kita. Tapi memang bisik lah Ah, nak. memang bisi. Ya, memang bisik. Tapi- Kadang-kadang ni nemu buat depan sekolah, oh Guliba. Betul tu. Kalau ambil sini bungai, oh kena. Contoh lah tadi ya. Okey. Okey, coba saya ah, sekali lagi kedua hanya soalan ya ke bertanya pasal peminat lah tadi ya. Okey, bahkan ni seduai magi masa pengawak duai ngau belagu dan nyak pengawak akademik duai ba dalam study duai. Bahkan ni duai magi masa beko hari biasa duai study apakah hujung minggu pengawak duai kan nama bahkan ni duai magi masa. Baka aku dia tu ngambil major vokal Okey. jadinya kira untuk belagu ngau akademiknya Oh, yes. disekalikan sekali. Oh, sekali Ah, laban aku lah. ngambil major vokal jadi nah sigi setiap hari meh. Oh, oh, Ah, oh, sigi oh. setiap hari meh aku belajar vokalnya. Oh, Ah, oh. makanya. Sigi nanti akademik akademik lah. Oh. Nanti vokal bisik gak. Oh, Ah, oh, makanya. oh, okey okey. Sigi Okey. sekali kas. Oh, okey, Gulliver. Tiba ke aku kan tahun tu kan SPM. Oh. Ah, kira macam SPM lah. Ah, Form 5. So aku pagi belajar and then nanti bakal petang kanya aku belagu, dia belagu buat Oh. live IG. Oh, macam tu lah. okey. Oh. Ni aja lah. Oh, begini aja lah. Mungkin mungkin bisik baka Maidit mungkin bisik bisnes bukai ke maya bisnes online ke bisik nak andai. Nandai. Oh, nadai lah. Nadai. Oh, okey Sigi okey. Oh, fokus penuh study masa kau tanya lah jalah ah oh, belajar sama lah agi agi belajar nah. Okey. Lagu nama eh, ke bakal Maidit di pun sama agak walaupun di artis baru about OCHP mungkin aku dekat nanya lagu nama ke paling mana ba asai ba seduai dah. Ba asai ba seduai lagu dua empu ya. Lagu favorite bakal dik lagu dik dik lagu apa lagu lagu dimpu lah dia rasa yang diminat yang uliah narik hati peminat bila orang ninganya. Okey, Merdit. Ti aku sigi bujang kepayang pu laban Lagu. nya lagu first ku Oh, suba. lagu first ah. Ah, Okey. ti bujang kepayang mesti Meredith B. Ti Meredith B mesti bujang kepayang. Orang akan orang orang ninga bujang kepayang okey orang nemu Meredith B. Ah. Orang ninga nemu Meredith B oh, bujang kepayang Meredith Oh. B. Ah, nya kira nya lagu favorite ku. Ah, laban segi orang kepayang kan. Oh, sigi orang kepayang. Okey. Ah, Gulliver lagu Ah, aku pun lagi baru macam Ah, yes, lagu Depu. kempang lah, lagu Oh, kempang. Lagu kempang. Ya. Rasa di lagunya memang feel di memang maya-maya memang bisiknya lah. Yalah memang feel teruk lah Ah, sebab memang lagunya teruk. memang jenis Yes. utus, untuk putus cinta lah lagunya. Ya, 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 ya. Okey, okey. Lagu kempang, ya, lagu Bujang Kepayang. Okey. Berapa itik lagu kau udah di-record ba OCHP dengan Madrid? Ba anda tu lah start dari lagu Bujang Kepayang sobat sampai ke detok yang aku udah masuk dalam ya semua. Bisi 10 nak salah 10 aku. ni. Hmm. Oh, 10. Yang keterubah Album. Bujang Kepayang. Album Bujang Kepayang. Okey, yang ke nya yang Kebaru paling tu. last kedua, yang latest. Duit tik. Ah. Yang latest apa? Terperasa engkau pengeran ngasuh belala. Oh, pengerang ngasuh belala. Habis siap upcoming ah new song. Ah, nantikan. Ya, nantikan. Okey. Ya lagu Kempang. Kempang. Kempang, Oh, ya, lagu Kempang. Kempang. Ah, okey okey. Ada kau lubah-lubah, lubah-lubah. Lubah-lubah. Ah, uliang agak bakal 10 apa 15 pak uliang ni. Okey. Nama lagu keterubah dari Kobal Service ianya lagu Kempang tadi ne? Betul, Kempang. lagu Kempang. Okey. Hanya soalan ngagai sesuai ya, soalan ketika nyan buat oh, lembut pula. Memang lembut-lembut lah. Okey, soalan panas guys, sesuai. Soalan biasa-biasa guys sesuai ya. Okey, lagi kita bertemu baru. Ba set kedua kita bukan lain kau Meredith kau Gulliver, kita ninga ke lagu ari Meredith nya Pengeran Ngasuh Belala. Are you ready? Okey begulai baru enggau aku DJ Hri begulai enggau dua artis kitai nya Merdit B enggau Goliver Thomas live ari studio Hosis Sound Production dalam blog pemerindang Hosis CP baka kitai ke baka ke lemai tu. Okey sebedau nya kitai sebedau kitai nanya soalan ke lebih angat angat agi ngagai seduai ya. Okey aku deka macha komen ke bisi ditu ke sempat dibacha aku nya. Terima kasih ngagai Maleton Lucas nya terima kasih ngagai ke udah meda live nya bawong nama ikan bawong nama tu neh. Okey, hai selamat lemai ngagai Mac Alexander. Ha, ulih nuan mai lagu terperasa kini. Okey lagi ya mai lagu terperasa, ha? Meredit mai lagu terperasa. Okey, selamat lemai ngagai Melvis Felicia Jingga. Jingga nama maksud ni. Jingga itu nama warna hijau. Ji. Oh. Jingga ko ya. Okey ngagai selamat lemai ngagai Mang Bia Gulliver Thomas Hep. Okey bisi peminat nya Gulliver Thomas begulai enggau kitai baka ke lemai tu ah meda live. Okey Mclexander agi ah bisi ngaga album baru au lagi yang mencerita ngagai kitai ya. Bisi album baru ya. Rahsia rahsia. Rahsia cerita antara tua. Hahaha ya ya. Okey, uh, terus ke begulai enggau kitai ke dah ningal dah tadi nya lagu Pengeran Ngasuh Belala ari Meredit. Kita tau meda ba channel YouTube Osis Sound Production enggau lagu-lagu ke bukai uh, lagu Meredit ke lagu lama enggau lagu terbaru ke enggau lagu ke deka datai bisi nya udah official audio bisi nya bedau bisi uh, MV bagi sekali meda. Uh, pia mega ngagai lagu uh, Gulliver Thomas nya Kempang pun udah bisi ba channel YouTube. Ai nya audio lirik neh. Ah official okey cuma bedau bisi MV aja. Alam kita sabar sabar nganti okey. Bedau aku terus nanya dua soalan aku manya macha siti agi aku main nya Princess Serial ya. Boh boh nervous tem. Ah boh nervous tem. Apa nama maksudnya ni? Bahasa Bidayuh kah? Ah nervous. Nervous dem kau ya. Ah nya nya aku macha komen deka bisi dia tadi ya. Okey, kita boleh ngau teruskan soalan kita. Ah, ulih enda seduai nyada ke genteran lagu seduai empu? Okey. Ambil ke sama-sama orang ke meda live baka kalau tu. Ulih ninga live nadai ngena music live hari seduai. Okey, lagu terperasa ulih. Okey, genteran aja. Genteran ya ba chorus ya kah nama. Hancur lulu hatiku ninga berita nuan jadi enggau iya. Jadi enggau sopan. Okey, tepuk tangan. Manah manah. Uh, ya lagu terpaksa, lagu terpaksa. Kita bedau lagi ya leka mic lagunya. Biasalah sabar-sabar ke kita ke bisi request lagu tadi ya, lagu terpaksa. Okey, okay, nuan go liver Thomas. Uh, mic genteran lagu lagu kempang. Pengingat tua suba Semampai dikenangku berari Seharinya ku meda nuan gawia Kumbai ku mimpi nemu nya nyengenda. Okey terima ya terima kasih guys seduai ku dah nyeda ke genteran lagu aja lagu terpaksa enggau lagu kempang ari seduai ya. Okey uh, lagu terbaru ari Meredith ha. Uh, lagu terbaru nama lagu terbaru? Lagu terbaru. Oh, lagu terbaru ke deka digaga lagu nama. Terdeka digaga. Uh, Bukan deka digaga benung benung gini. Oh, dalam proses ka. Dalam proses. Tisa ke Tegal Nuan. Tisa ke Tegal Nuan. Okey, siapa ngaga lagu tu? Idea uh, baka ni. Lirik ari Cynthia. Tiun ari uh, Cikgu Oliver empu lah. Oh, tiun hmm. ari Cikgu Oliver. Okey, lirik ari Cynthia. Cynthia. Okey, udah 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 masuk vokal ke? Ada bedau. Bedau agi tanya lah. Ha. Oh, okey okey. Uh, okay, Goliver mungkin bisi uh, next song selain ari Kempang. Bisi dalam plan. Maybe lah dalam plan aku lagu tu yang mengisahkan tentang bertemu dengan siku indu kan ya. Okey. Uh, ya. Tentang cinta lah. Tentang cinta. Ya, tentang lah. cinta kak. Oh, okey. Okay. Lagu yang berbentuk genre baka ni? Ya, macam lembut. Lembut, harmoni. Romantis, Korean. Ya. Korean style. Korean style ya. Korean style. Oh, okey okey okey. Adanya lagu meredit ke udah bisi ba ba stesen radio uh, lag, uh, memang oleh request lah nah dia tu ni. Au, ulih request. Oh, Lagu ulih tu request. perasa ulih mula request meh. Oh, Hmm, diatu. ulih, ulih request lah. Okey, Hmm. jadi ngagai siapa-siapa ke dekat ninga lagu Merdit, kita tau request ah ba uh, dini dini station ba uh, kita Sarawak itu RTM ataupun uh, ba KRFM pun ulih mega enti kita ka ni uh, ninga lagu ya ba uh, di main ko ba radio ah kita tau request kita ke bisi meda live baka tu enti salah kita tau request selain nya kita mega tau meda ba channel YouTube ah ngagai lagu macam kempang kitai sama besapi ha besapi ulih masuk dalam stesen channel uh, stesen ba radio kitai di Sarawak ditu ah. Okey. Bisi enda uh, baka Gulliver ti nak uh, memang bisi ati deka ngaga mai lagu baru lah nak kan. Ya memang bisi. Betul, memang target lah, Ya target memang lah. target lah, Ah, target memang OP. target mu bisi Ya. kedua, bisi Ya, ketiga. ketiga. Ah, okey, nya harapan harapan kita dalam industri muzik ah. Walaupun Betul tu. uh, tapi usaha laban aku meda uh, usaha di bisi walaupun lagi biar mungkin di uh, mayuh ketika nyeban belajar nya tapi Betul tu. luangkan masa ah, luangkan masa dalam uh, muzik dalam berlagu lah begini ah. Okey. Siapa jadi perangsang seduai eh dalam industri muzik uh, dalam berlagu lah perangsang seduai. Siapa yang nyukung seduai kelebih lagi banyak siapa yang support seduai baka meredit baka ni. Ti aku sigi apa indai. Yes. Family lah, kira family. Mm-mm. Ti mayu merangsangku dalam berkecimpung Oh, dalam industri berkecimpung, industri okey. muzik Taiwan. Okey. Okey. Yes. Ah, Oliver. sebab kan lah macam family, Ah. ah, kawan-kawan. Ah, kawan-kawan. Ah, Ya, kawan-kawan. betul. Ah, Okey, okey. and then bala uncle, bala Ah. cousin, oh, Ah. semua pun dah, oh suara di mana nanti boleh ngagal lagu. Ah, Okey. Tapi aku pun. ah, okey, saya dah beri tidak dah beri ah, macam kelonggaran ah, ketika sokongan semua support so kita gunakan utainya jadi ke ketikanya semangat kita lah untuk terus bekerja dalam industri muzik ah uh, ya. Okey. Uh, nama ndak perambu seduai lepas tu selain ari belagu mungkin dekat jadi berlakon kini ha berlakon kini lapun bisi ka agak lagu rentak genre bahkan mereka nak mungkin kat laga lagu dangdut eh bukan lagu dangdut lagu yang bahkan ni kau dah nyebutnya eh Slow dangdut. ah slow dangdut ke bahkan ni ataupun bisi plan uh, nama rancangan rancangan plan akan datang lah akan datang kat mic lagu rock kah boleh mic lagu oh, lagu rock boleh ah ha, ataupun bisi plan bukai ke nama bisi plan kah Ti plan ke depannya yes ke ka depan. ke ngiga idea ngiga lagu ke berentak slow dangdut lebih mayuh lagi. Oh okey Hmm. slow dangdut Ka ka nyuba lagu rock ke gini. Okey, boleh boleh cuba ni. Ah, Ah, mesti okey okey cuba. okey. Ah, okey. Ah, elak kita sama ganti ah, lagu-lagu ke dekat datai hari Merdit B. Ha, okey. Eh, Gulliver, nama ras plan dek lepas tu. Jangan di perambu dek lepas tu. Aku rasa nanti macam kena agak lagu macam rentak reggae. Oh, reggae. Ah, sebab dia tu kan mayo kangen muda ninga lagu reggae macam Oh, okey. lagunya tenang. Cin, Ah, cin, ah, macam ni lah kira. Ah, mungkin kita yang lebih ubang bukiannya oleh ma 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 kena memahami kehendak. Ya. Ah, utai Betul, ke, utai ke ke dekat ah, orang lah masa masa maya kita lah maksud dia begini tadi ya. Okey, terima kasih ya guys dua yang meredit Bingo Gulliver Thomas. Ha, ni kita sekali lagi kita dekat pukul lain lagi. Sebenarnya aku dekat macam apa bisik maya nak komen tu ni. Aku kau macam komen tu dulu. Ah, tik tik dikiranya sekambut tu punya kosida ni. Okey. Aku baca Dizul Alisa. Hoi semangat. Ya semangat ya. Beri, sama support-support kita ya. Sama beri semangat guys dua ya. Mereka terus mujur dalam industri muzik independen kita iban. Ya, Mek Alexander kemaya bisik karaoke lagu terperasa up, akan, akan akan datai. Akan datai. Okey, Murah sendiri terima kasih yang kita kita udah berada live. 27 ikut ke benda live bakal ke lemai tu ah. Felicia Octavia, Tuhan sentiasa engkau nuan anak Gulliver Thomas. Terima kasih. Princess Cyril, Cahyo Gulliver, mbak lagu tua ditemu ke petara. Okey. Mang Bia, pucat mua menyadik. Apa namanya nyo pucat deh. Oliver Ape, semangat Chan. Chan kah Chan nama tu neh mun enda ka moto ko iya. Natalie Groh aie Dizo Alisa sidi par Maglanda stidi suara haha Dizo aaa enda lupa baru ku eru ngingat ka Maglanda tu nama berita ro lubok antu neh haha nama berita ro lubok antu baka ke lemai tu arap ka gerai gerai selalu haha. Arap ke sama bejaga ari penyakit au. Ok terima kasih agi Mac Lazada sentiasa support OC Sound Production. Ha ya. Lapan nuan duit enggai duit enggau Isna Nala. Ha Mac Lazada tu tadi ngasuh meredit tu uh, kita kena berduit enggau uh, Isna Nala. Ila kita niga kan bisi ila au. Ok uh, Dear Alisa semangat kami sentiasa support. Ha terima kasih. Madeline Mijin terbaik Goliba lagu kempang nya cukup menusuk jiwa ku iya. Aaa Mik Lazada baru ga komen. Arap ke muja lagu teperasa ba carta sapa juara. Haha. Ok Mik Lazada arap ke nuan ngaga lagu dandut manah agi ulih. Ulih. Ulih neh. Ulih. Ulih. Oh di iya empu nyaut ulih neh Mik. Mik Lazada terima kasih Mik Lazada. William Daniel Bawang Siak. Aaa Christine K Sifani mantap suara Goliba. Valentine Louis selamat lemai Valentine anak buah Jingga. Okey terima kasih ngagai kita ke terus meda live baka ke lemai tu begulai enggau aku dalam Blue Blog Permidang. Lepas tu kita deka begulai baru uh, nya soalan ngagai suai ya Q&A dalam segmen Eri Deka Nanya. Okey. Pengingat tua suba Semampai dikenang ku berari Sehari nya ku meda nuan enggau iya Kumbai ku mimpi nemu nya nyengenda. Nuan madah sayau tang nuan ngelengka ke aku Kempang ati sulu bebula ke semaya danji Aku ngarap tua ulih betemu baru jemah ila. Kumbai ku nuan deka minta pulai baru Enda ku nyangka nuan sulu pegi ngelengka ke aku Aku ngarap tua ulih betemu baru jemah ila. Pengingat tua suba Semampai dikenang ku berari Sehari nya ku meda nuan enggau iya Kumbai ku mimpi nemu nya nyengenda. Nuan madah sayau tang nuan ngelengka ke aku Kepang ati sulu bebula ke semaya danji Aku ngarap tua Ulih betemu baru jemah ila. Suamiku adalah wira keluargaku. Sentiasa membantu dan menjaga. Dulu dia mengalami kebas dan kesemutan. Jadi saya memberi dia Neurobion. Kombinasi vitamin B yang diuji secara klinikal membantu membaiki saraf. Neurobion, sahabat wira sejati. Nuan bujang kepayang Nadai bisi pengurang Semua pemanah bisi Nadai rigang-rigang Baka burung kenyalang Ngambang sidak enda alang-alang Nemu ngasuh rindang Indu dara nyau gila bayang. Bujang kepayang, bujang mentas, Enti gawa nang cukup bagas, Betanam sawit koko enggau lada, Berikan betupi di sapu nuan magang, Untung indu ngampu nuan, Bujang kering landik bedagang. Nuan bujang kepayang Nadai bisi pengurang Semua pemanah bisi Nadai rigang-rigang Baka burung kenyalang Ngamang sidak enda alang-alang Nemu ngasuh rindang Indu dara nyau gila bayang. Bujang kepayang, bujang mentas, Enti gawa nang cukup bagas, Betanam sawit koko enggau lada, Berikan betupi di sapu nuan magang, Untung indu ngampu nuan, Bujang kering landik bedagang. Okey, uh, terima kasih ngagai kita ke terus meda live kedai begulai hari pukul 10 tadi ya. Begulai enggau kitai ba live blog Pemerindang OCH. SSP baka kelemai tu ah terus begulai kitai uh, laban kitai udah ninga lagu Kempang tadi betul lah. Oh, lagu Bujang Kepayang lagu keterubah ari Meredith B ya betul eh. Okey terima kasih kita terus meda live uh, baka ke lemai tu okey aku macha komen sebedau aku meri soalan Panas panas cili padi. Haa okey aku deka macha uh, ari Christina Shefani mantap suara Gulliver Valentina Louis Louis anak buah jingga manah manah kempang mantap Oh nice Natalie Grohi selamat lemai ngagai kita semua lemai lemai haa selamat lemai ngagai kita semua ke bisi meda live baka ke malam tu begulai enggau uh, Merdit B enggau uh, Gulliver Thomas baka ke lemai tu ah. Princess uh, woo badu idola. Natalie girl damn damn nice wah. ya ya mayuh macam utai di komen tu ne. Elsa Anthony proud of you cousin Meredith B Baker. Cayo cayo cayo. Ah ngarap terus mujur. Amin. Ah Dizu Lisa Chan pantai nama tu nih magang ka bulihan di sentiasa bisi kami ditu ngemata ka pengawa nuan ila spon apu sapa di minta spon tu nih Mike Alexander ka nyabak lagu teperasa ulih nuan mai lagu lagi ok lagi au sabar au sabar dulu sabar dulu peminat meredit ok ka nyabak ninga lagu teperasa ko Mike Alexander nyu aku baka ke macha cerita dalam lagu. Okey, ngagai Venelton Lucas Bawong Melazada, aku suka vokal indu laban chukup manah baka vokal Isna Nala chukup mantap suara orang indu. Ha. Nya ya. Okey. Tu ngagai meredit tu aku macha Mick Alexander, lagu teperasa ingat ke pangan aku suba udah nya ninggal ke aku lalu belaki. Indu ditu milih laki sigat tang sangkup putus pengerindu ketegal teperasa. Ah, nya iya. Bisi idea kini ka ngaga lagu begitu. Ah, nya iya. Ah, baka ni komen ne neh. Ah, meredit ah. ya tu soalan ari make ah, penya, ah, peminat tu tadi. Uh, aku tidak nyebut nih. Udah hujan tentu bisi matahari ya. Ah, ah. ya. Ah, okey, terima kasih meredit. Ya, nya saut eh tadi. Nya saut meredit ah. Okey, make Alexander. Lagu Bujang Payang nya menua kami nya ba Batang Ai Lubok Antu. Ya menua iya ai tadi ni. Ha menua iya Lubok Antu. Uh, endur uh, ngaga video klip metren lah. Oh, okey okey. Make cagat good night all the best. Thank you ngagai kita ke komen. Sidi uchu ini ngagai bun, uh, ari Buniden. Boh madang baung marjik Thomas la aha. Puhih sampun chayo. Arap ke nuan terus mujur Gulliver Thomas ari Surya Munap. William Daniel Ku anang laun pulai bisi scrim lagi. Oh bisi main game sida tu lagi nih. Hahaha nya iya. Muyuh macam komen rindu aku macha tu enti bacha sampai pagi enda meh habis. Hahaha nya iya. Okey uhh uhh komen ke penudi nya ari Alip Beli anak brother Thomas kan terbaik. Uhh okey terima kasih ngagai kita ke udah komen ke kita ke meda live baka kalau terima kasih mayuh-mayuh ke sukung kita. Okey Uh, saya memberikan uh, saya memberikan terima kasih kepada semua yang telah menonton live. Mungkin uh, bukan uh, berbangsa Iban yang uh, menonton live kita uh, uh, malam ini ya uh, dekat uh, live OCSP Blog Permindang OCSP uh, malam ini. Terima kasih dengan uh, kita orang berdahaga live. Terima kasih banyak-banyak. Okey, dengan uh, Dengan itu kita teruskan segmen dengan segmen kita seterusnya nya segmen Eri deka nanya. Ah, soalan Q&A ngagai seduai iya nya Meredith enggau Gulliver Thomas. Okey. Soalan tu ah, soalan tu aku enda akan meri ah kena nguji minda seduai au. Aku enda akan meri clue. Clue, enti aku meri clue, seduai terpaksa pulai bedarat. Ah, boleh berjalan kaki lah tadi ya. Okey, segmen. Ha ha, segmen Q&A segmen dalam Eri dekat nanya. Ha, okey, aku dekat nanya seduai soalan tu menguji minda seduai. Selain ber, memang mau berlagu lah tapi aku dekat nguji Iya, bagian matematik ke, sains ke. Okey. Okey. Dalam mayu Betul lah, aku deka aku aku nanya soalan. Okey, aku deka nanya soalan. Siti soalan nya, sapai nyaut yang betul. Sapai nyaut betul, aku tabi seduai. Ah, okey. Dalam banyak banyak lembu, dalam mayuh-mayuh lembu. Lembu pula. Dalam mayuh-mayuh kereta lembu, ah, kereta lembu nama iya kapal dengan laju? Okey. Ha? Lembu jini. Lamborghini. Okey, dalam soalan tadi, dalam mayuh mayuh lem, kereta lembu. Kereta nama paling laju? Sa sawat eh? Lembu jini. Betul. Okey, satu markah untuk Gulliver Thomas. Perangan. Okey. Okey, terima kasih ke Gulliver Thomas oleh nyaut. Okey, aku beri chan ngagai Merdit. Okey, Merdit. So, ha, angkat soalan ya. Okey. Dalam mayuh-mayuh ikan tu tadi eh. Ikan nama ke selalu diguna orang? Mayuh-mayuh ikan tu nama ikan ke selalu diguna orang? Boleh jawab? Boleh tak jawab? Okey. Enti enti dua boleh jawab aku mutung markah ya. Uh, boleh minta ketika nyebut. Talian hayat. ah, talian hayat. Ah, okey. Talian hayat utainya. Hari-hari kira hari-hari utainya bisi pagi hari utainya. Pagi hari memang bisi utainya. Kadang-kadang bisi orang minat utainya, kadang-kadang bisi nak ga. Boleh tak? Nama ni. Aku beri dalam lima saat. Lima saat, okey? Lima saat je. Nanti ada oleh dua yang oleh jawab, aku motong mereka ya so kosong kosong seri. Dalam mayu-mayu ikan, ikan nama yang diguna orang tiap-tiap hari. Okey, lima. Ikan terbakul, okey? Okey, empat. Bawang, okey? Okey. Tiga, dua, satu. Ted. Ted, okey. Dia mau ikan bilis ke ikan pusok? Tiap-tiap pagi bak nasi lemak. Ah, ndang bisi tiap-tiap pagi utainya ikannya bisi bak nasi lemak. Ah, bisi orang tak suka nasi lemak, bisi janda. Ah, okey nya ya. Okey, so dua itu kosong kosong au. Jadi uh, Goliba tadi udah satu dia tolak lepas kan laban dua yang oleh nyawa kosong kosong. Okey, nya soalan kedua Q&A okey dua ya. Okey, tu soalan ketiga au. Soalan ketiga Q&A dalam segmen iri dekat nanya au. Nama utai di depan bisi dua, belakang bisi lima. Utai di depannya bisi dua, belakang bisi lima. Depan bisi dua, dua uliah bekerja sama. So, dua uliah tanya. Depan bisi dua, belakang bisi lima. Lima. Nama utainya. Boleh jawab tak? So dia tu dua kosong kosong. Siapa yang boleh jawab? Aku beri lima markah guys, suai antara dua. Talian eh ayat eh udah dikena. Ah, okey aku beri dalam lima saat. Lima, empat, depan dua, lima belakang. Tiga, em, eh, dua, satu. Okey, dua-dua dua boleh jawab ah. Kosong kosong. Jawapannya 25. 25. Betul lah 25. Okey, Depan okey, tu okey, okey. dua. Logik, logik, Belakang logik, lima. logik, Ah, logik logik, nak. logik, logik. Bukan nak guna aku study. Jawapannya 25. Okey. Tu mesti mesti study utai tu nak. Mesti nak andai. Dalam matematik mesti lah 25. Terang-terang 25 bah. Tapi soalan ada formal kita. Terlalu formal. Okey. Ah kosong-kosong. Dalam mayuh-mayuh bom, bom nama nak boleh meletup. Okey. Jawab ah. Ti jawab tu lima markah. Antara dua. Eh. Satu, lima, Bawang Bomba. bombay. empat. Bomba. Oh, bomba. Lima Oh, bomba. markah. Okey, terima kasih. Merdit. Gila. Lima. Bomba. Betul jawapannya bomba. Aduh. Bomba aja nak boleh meletup. Dalam mayu-mayu bom, bomba lah nak boleh meletup. Betul tak? Ah, betul tak? Bala Betul, peninggal uh, bala ke bisik mendak pun Betul. betul lah nah, jawapannya bomba tadi. Uh, Merdit lima mereka jadi kus, uh, Gulliver Thomas kusuang baru. Ah, okey. Okey lah, Okey, tak apa tanya. Okey. Uh, okey, masuk utainya masuk segitiga. Okey, utainya masuk segitiga. Nanti dia keluar nyok berguluang. Nama utainya. Enti duan ulih jawab aku nolak merekah iya. Mau merekah tadi. Ku ngai jawab, ku ngai Utai nya jawab. masuk tadi jadi segitiga. Ah. Enti dibuka nya begulung iya. Buka segitiga. Ah, masuk utai nya tadi jadi segitiga. Segitiga, segitiga, nemu segitiga neh. Ah, enti di enti nyo di keluar kitai nyo begulung utai nya tadi. Enti anu ulih nyawap soal ah, merekah tadi nya lima merekah nyadi kosong merekah. Kosong-kosong lah tuan. Boleh jawab tak? Aku meri lima saat. Lima, empat, tiga, dua. Seluar. Seluar nama? Satu. Seluar. Seluar kata. Seluar nama? Okey, seluar kata. Betul. Nah, betul. Okey, betul betul betul. Okey. Ah, betul. Okey, 10 merekah agai merdit. 10 merekah. Lapan ni yang jawab. Aku yang Oh, Okey, jangan mau. Okey, kerjasama. lima lima kan. Lima lima Oh, lah, sembilan. okey. Okey, seri. Okey, seri. Okey, okey aku okey. Boleh aku cerita. Jangan soalan jawapan dia tadi nama utai kena pasuk segi ah, segi jadi jadi segitiga. Nanti dia keluar bergulung. Betul lah, suara dalam lah. Ha, betul. Betul, betul. Ah, betul lah. Ah, okey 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 okey. Banyak ya. Okey. Ah, nyak soalan ah, nyak tadi ah. Okey. Okey, serati nama bisik dua kaki. Serati, serati itit. Itit tu tadi. Serati nama bisik dua kaki. Sama lima lima eh lima lima markah nak betul nak? Serati nama bisik dua kaki. Bisik kita aku bisik medak bio bekal belah tu bisik medak semua uh, kata kaki yang ke bisik dua dua serati. Serati nama. Boleh jawab tak? Itit. Itit sama ke itit serati? Sama enggak? Lima, empat, Semua itit kan? tiga, dua, satu. Boleh jawab. Okey, lima lima markah trial. Lima lima markah aku kan ulak kasih ke sesuai. Okey. Okey. Jalan kaki Jawapannya boleh. semua serati lah semua. Oh, semua Dua, serati. Aku semua ke- serati. aku Semua kejawabnya serati. tadi. Dua kaki. Ni bisik empat kaki. Ha, ya ya. Eh, Okey. Okey, uh, bisik dalam tiga titik soalan tau, tiga titik soalan lagi. Tiga titik soalan, lima lima markah trial. Dalam mayuh daun, daun nama kenadai dan. Daun terup. Ah, daun terup. Okey, 15 markah. Li, eh, 15. 10, 15. Eh, 5. Okey, dalam mayu-mayu daun nama nadai dan. Betul, daun terup. Jawab dia. Mungkin dia kalah ninga soalan tu lah. Ah, okey. Ah, kalah naik. Tu 10 lah. Betul lah, 10 markah. 5 markah. Siapa anda siapa kal markah kalah pulai berdarat. Ah, Tengok lah bisa motor. Okey, soalan dua last. Hau. Enti diikat ia berjalai, ti dibuka ia ngetu. Nama. Enti diikat ia berjalai, utainya di enti di kita ngikat ia berjalai. Okey. Enti dibuka ia ngetu. Boleh ya? Okey, memberi lima saat je lah. Lima. Yes, ik, enti di ia diikat, eh, enti diikat berjalai. Enti ia dibuka, ngetu. Okey, lima, empat, tiga, dua, satu. Boleh ha? Okey, okay, maintain ha? Sepuluh, lima lah. Kasut lah, tali kasut. Tali kasut, tik nak ngikat. ah. Berjalai menuan, tik buka. Nadai me berjalai. Ha, betul tak? Ah, okey. Last Panas, kepada panas. dia, siapa menang? Ah, penentuan, set penentuan menyukutnya. Ah. Okey, set penentuan dah. Okey, bahkan ni orang besok minta insap. Okey, orang besok minta insap, bahkan ni. Orang besok minta insap. Sama-sama tu soalan yang perlu dia sama jawab bahkan ni. Dek, ah, Merdit, bahkan ni. Orang itu, ah, okey. Kini. Berkenyaklah sama kah? Sama. Sama. Okey, nanti orang buta minta insap bahkan ni. Orang buta. Ngangau bahkan ni. Minta insap lo bos. Oh, sama markah dua ini bola sama lagi ngajong pulai. Okey, nice. Okey, okay, betul lah. Nanti orang minta insap tadi nak. Bahkan ni orang minta insap. Okey. Nanti orang buta minta insap ketuk oh ya. Ah, betul. Nanti orang besok pun ti yang madah ketuk pun tak kau nemu okey. Nyo nak nemu bercakap me orang ke buta. Ya buta mau besok punya tadi. Ah, nyak ya. Okey, terima kasih ke tuan nyak dalam Q&A. Uh, kita dalam uh, blog pemerindang begulai enggau segmen Eri deka naja kita uh, begau dalam begulai enggau Merit B enggau uh, Gulliver Thomas. Terima kasih sama seri seduai ya. Lagi kami ganjung seduai ya pulai. Okey, terima kasih. Lepas tu kita deka uh, aku deka maca komen sebedau begulai uh, live belagu enggau seduai ya. Uh, terima kasih aku deka maca komen ditu dulu sebedau uh, duai belagu live ha. Uh, tarik Melvin Fe uh, nama tu ni. Okey, Melvin Fels tarik sis semangko Beat Paron proud of you cousin Berdit Baker. Oh, ha. Princess cara telur mata lembu. Hai, telur mata lembu ni soalan telur mata lembu tadi ni. Okey, Melissa Berdit B aku kang asuh nuan ngagak lagu dan duit lau. Eh lah, okey kami. Boleh. Mungkin sana ikan merah, apa bisa ikan merah. Lebak mentang-mentang lah mayo ikan merah balu bantu ni ni. Ikan ulo, lagu ikan keke, apa ikan bawang. Sidi anakku guli batu mas hari finish show TV bayang-bayang mantan. Terima kasih lagi Homery Sylvester Bongga, terima kasih pada live bakal malam tu Nasali girl mantap Lane Swiss Lover Bomba ya ya bisa orang nyambut tadi ni. Okey, baca merdiat B hari make sana berapa umur seduai? Sikuk 22, sikuk lagi 17. Ha nya nya, nya jawapan tadi ya. Biasa dah. Merdiat B orang ni di darah orang Sungai Kepayang. Ai Sungai Kepayang. Kampung Kepayang Semunjan. Ah, Kepayang Semunjan. Laut Hang dak live Semunjan. make sana tadi ya. Christine siapa ni Meredith B orang Kepayang. Oh nya orang bisik nyawat dia. Okey, terima kasih lagi kita terus meda luai belagu lepas tu lepas belagu nya Gulliver keterubah dekat mai lagu Kempang orangnya bulai ngom Meredith B nya lagu Terperasa. Ha. Yes. Okey, terima kasih kita ke terus bergulai bakal kita ke malam tu lemai tu bedok malam ke bedok tengah malam terus bergulai ke live kita medak duai belagu bakal ke lemai tu. Dengar kau lagu Kempang hari Gulliver Thomas. Pengingat tua subang semampai dikenangku berari. Sarinya ku medanuan gawia, kumbai ku mimpi nemunya nyengenda. Nuan pada sayang tang nuan ngelengkah ke aku. Kempang hati sulu berbula ke semaya janji. Aku ngarap tua ulia bertemu baru. Jemailah kumbai kunuan deka minta pulai baru. Daku nyangka nuan selu pergi ngelengkah ke aku. Aku ngarap tua ulia bertemu baru. Jemailah pengingat tua subang semampai dikenangku berari. Sarinya ku medanuan gawia, kumbai ku mimpi nemunya nyengenda. Nuan pada sayang tang nuan ngelengkah ke aku. Kempang hati selu berbula ke semaya janji. Aku ngarap tua ulih betemu baru jemah ila. Kumbai ku nuan deka minta pulai baru. Enda ku nyangka nuan sulu pegi ngelengka ke aku. Aku ngarap tua ulih betemu baru jemah ila. Kumbai ku nuan deka minta pulai baru. Enda ku nyangka nuan sulu pegi ngelengka ke aku. Aku ngarap tua ulih betemu baru. Jemah ila. Aku ngarap tua ulih betemu baru jemah ila. Sekian terima kasih. Hello, testing mic. Jadi model, jadi model. Jadi model. Nuan ngajar aku reti sayang. Nuan ngajar aku reti rindu. Siang kau malam madu pengerindu. Langgam sempekat janji diikat. Aku ngadang sulu nuan semina Betebu di mulut belemata di hati. Andalku bepaut badan pengerindu. Nemunya semina kali sejengkal retai. Hancur lulu atiku ninga berita nuan jadi gawian. Oh, oh, muntang nuan putus ati ngelengkang bekalih pengerindu tuan ninggal ke ati terperasa. Aku ngadang sulu nuan semina Betebu di mulut belemata di hati. Andalku bepaut padang berganti gemilang remang naik penampak. Hancur lulu atiku ninga berita. Kenang selalu Ngarap ke nuan enggau iya Teguh begulai belama iya. Atiku ninga Berita nuan Jadi Putus ati ngelengkah Bekali pengerindu tua Enggai ke ati teperasa. Okey, terima kasih udah mai lagu live ngagai seduai Meri Debi enggau Gulliver Thomas nya lagu Kempang enggau lagu Teperasa. Nah sekali agi ngagai kita ke deka request lagu tau request ba dini stesen radio kitai ke ba Sarawak ditu tau request lagu ari Meredith Meredith ha upcoming lagu kempang pun kita tau request lah upcoming alai kita ke meri info update ngagai kita ke au. Okey terima kasih aku deka nanya duai penudi soalan penudi. Okey nama jaku pesan seduai tu lagu jaku seduai ngagai peminat ngagai orang ke udah meda live baka ke malam tu Meredith. Okey pertama sekali terima kasih laban semua ke udah nyukung ari ku kusung nyentuk ke diatu tetap meh sukung industri Iban kurang ke meh jaku jai mayuh ke jaku peransang ngambi ke kami terus Mujur. Mujur nitih ke singkang orang bukai. Singkang orang bukai. Okey, Gulliver. Okey nyadi bagi kita yang minat belagu, kita yang ba luar nya yang meda live tu terima kasih. Bagi kita yang minat belagu, kita teruskan usaha usaha kita. Ya. Ya lah bukan nya lah. Oh nya nya. Okay, nya aja lah. Oh nya aja. Teruskan usaha aja lah ya. Okey okey. Okey terima kasih ngagai duai Merzit B enggau uh, Gulliver Thomas terima kasih laban sekali lagi udah begulai enggau aku DJ Harry Ba blog pemerindang OSHP baka kelemai tu dalam live interview begulai enggau artis kitai baka ke minggu tu dalam tundi-tundi ngagai kitai pen mayuh udah baka kelemai tu. Terima kasih sekali udah udah meri peluang masa seduai datai ngagai studio baka kelemai tu. Jadi uhh arap ke duai mujur. Terus mujur nitih ke singkang orang bukai baka daripada merdeka eh. Okey terus mujur nitih ke singkang mujur dalam industri muzik kitai Iban. Ila kitai betemu baru. Anang ingat kitai jaga kitai aaa becuci jari ha bekena ke sengkabung mua enggau idung enggau mulut. Aaa cuci jari belama. Anang ingat ila kitai betemu baru ba segmen ke bukai agi begulai enggau artis ke bukai agi ba minggu minggu ke bukai. Ila kitai bertemu baru enggau aku DJ Harry ba dalam blog pemerindang OCSP. Bye bye. Bye bye.